بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Делера салам-маршалла хуьлийла шуна, вайн массарна. ТӀаккха вайна, алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин, юха цкъа тӀебогӀуш мархий бутт бу. Мархий бутт таӀзар дац, мархий бутт Ӏазап дац. ХӀинца тӀебогӀуш бу кхара доцуш, хӀинца, машааллахӀ, тӀебогӀуш бу иза. Шен хен тӀебогӀуш бу иза. Дукха хаза тӀебогӀуш бу иза, веза сийлахь волчу Дала и лара, яъни и кхаба ийман лойла вайна. Мархий бутт Дала субхьанаху ва таӀала тӀедуьллуш долу цхьаьллигвар цхьа Делан декхар, цхьаьллигвар цхьа Делан декхар, Ӏазапан луш дац, таӀзаран луш дац, хӀуьттаран луш дац, балин луш дац. Ламаз Дала субхьанаху ва таӀала вайх къинхетам бархьама вайна совгӀатана делла ду. Марха Дала субхьанаху ва таӀала вайна совгӀатана делла ду. Закаташ вай даьхни цӀандайтархьама, вай даьхнех кхеташ йолу хьагӀ, боду, сийсазалла дӀаялийтархьама Дала совгӀатана делла ду. Хьаьж Дала субхьанаху ва таӀала вай вовшийн довза а довзийта, вай вовшех кхета а кхетийта, вай вовшийн деза а дезийта, вай цхьанхьа гулделла оцу Деле субхьанаху ва таӀала уммато, пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам уммато цхьана дийнахь, цхьана меттехь цкъа цхьа барт хилла, оцу Деле субхьанаху ва таӀала дехийтархьама, яъни тӀедиллина парз ду. ХӀара мархий баттахь хӀинца хӀокху вай имамо Хьаьжи Хьусайнас чӀогӀа хӀокху хьах ца деш, хӀумма ца дийцира, сон бакъдерг дийцича, хӀокху мархех лаьцна айса дуккха а дуьйцур ду моьттуш вара. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, хӀокхо дуккха а дийца а дийци, иза вайна оьшу оьшург дуьйцуш. ХӀокху мархий баттахь кхин вайна оьшуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, хӀокху мархий баттахь Дала субхьанаху ва таӀала, пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мархий бутт Дала субхьанаху дуьххьарлерниг къинхетам бу аьлла, дуьххьарлера дакъа къинхетам бу, шолгӀа дакъа гечдар ду иза, кхоалгӀа дакъа ялсамани дахар ду аьлла. Вайн цхьа а деш хӀума ду, вай юуш йолчу хӀуманах, дуьйцуш долу хабарех вай совцаделчхьана, вешан ницкъ барамехь ла илаха иллаллахӀ олуш, вешан ницкъ барамехь, яъни Къуръан доьшуш, вешан ницкъ барамехь сагӀина куьг кховдош, вешан ницкъ барамехь вовшашка къажа а къежаш, вешан ницкъ барамехь вовшашца дика а хуьлуш вай дӀадахчахьана, уьш цхьаьллиг вара цхьаъ вешан ницкъ тӀехула даьлла хӀума дац, хӀунда аьлча Дала субхьанаху ва таӀала: «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها». Оцу дегӀан ницкъ кхоччург бен тӀедиллина дац. Оцу дегӀан ницкъ кхоччург бен тӀедиллина дац бохург, и дегӀ Дала субхьанаху ва таӀала шен ницкъ кхочуш хьалха дитина ду бохург дац. Нагахь санна мархий бутт тӀебогӀучу хенахь, мархо, яъни хӀума ца йиъча ца мегаш верг, лазар сов долуш верг, я цамгар яхлур йолуш верг валахь, оцо хӀара мархий бутт тӀебале, цхьа де, кхо де, я кӀира хьалха ваха а вахана, лоьрашка хатта деза: «Делахь, хӀара сан цамгар мичахь кхаччалц дӀагӀур йолуш ю теша? Ас марха кхаба мегар долуш ду те, мегар долуш дац те?» аьлла. Нагахь санна оцу лоьраша хьуна марха кхаба мегар долуш дац алахь, хьуна марха кхаба мегар дац. Нагахь хьоьга лоьраша ма хьуна марха кхабар новкъарло хир яц хьуна алахь, хьо мархех хьалха витина вац. Ахь эхь хьайна, со мегаш ма вац, со ма йиъча. Сан чоьно буркъаш ма йо. Суна сан чу мох ма хӀуьтту. Со охьатаьӀча а ца мега, со хьалатаьӀча а ца мега бохуш. Ахь эхь хьайна деш долу хӀума, эцна иза мегар дац. ХӀунда суна а хета сайх къа. Суна ас лоьранчул чӀогӀа хета сайх къа. Цунна ас сайн боккха некъ балу. Уьш истепан некъаш ца балуш. Оцу лоьранчул а, хьуначул а хьоьх къа хеташ ву и Дела, субхьанаху ва таӀала. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха лаьттачо чо Ӏовжийначу хенахь, кхералой вадде марха ма дохаделаш аьлла. Эцу хьан чо Ӏовжийначу хенахь, эцу чохь и Дала, субхьанаху ва таӀала, хьуна тӀебиллина болу мархий бутт бахьана долуш, и Делан къинхетам бу хьуна чохь болх бан болавелларг аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьан чохь сецна лаьтташ долу хӀума меттах даьккхина, и карзах даьккхина, цкъа хьалха бухарниг доха а доьхна, дӀадала дезаш ма ду, керланиг тӀедан. Иза ду шуна кхера ма лош аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела чо керчан чо, чо лазъяьлларг, иза цо кхера а ца луш, шен марха кхаба деза. Лоьраш нагахь санна мегар дац хьуна, варийла ма кхабалахь аьллачу хенахь, хӀара марха багахь долуш лахьара со бохуш, и да мегар дац. ХӀунда аьлча Дала, субхьанаху ва таӀала, хьой бахьана долуш хьайна дуьхьал валар ма кхийтийталахь аьлла, хьой бахьана долуш вала ма лелахь. Хьо вала а велла, мацах дӀавелла хилча-м, дукха хӀума хӀара дац, Дала гечдойла валаза Дела воцург цхьацца ву. Хьо нагахь санна гехь виса, и кхуьнга хи проблема ю. Цундела хьо нахана бале вер волуш валахь. Хьо эхь хьайна бале вер волуш, цундела лоьрашка хьовсийта веза. Нагахь марха кхаба, хӀара марха Дала, субхьанаху ва таӀала, оццул деза дина, оццул хаза дина, тӀедиллина ца хиллехьара, пайхамар асхьабаш, Дела реза хилийла царна, ялх баттахь Деле, субхьанаху ва таӀала, доӀанаш деш хилла, хӀай везан Дела, оцу мархий баттана тӀекхача де ахь тхо бохуш. Юха и мархий бутт чекхбаьлча пайхамар асхьабаш, Дела реза хилла, юха кхин ялх баттахь доӀанаш деш хилла оцу Деле, субхьанаху ва таӀала, хӀай везан Дела, и мархий бутт кхобуш къобал бе ахь тхан бохуш, и марханаш тхан къобал де ахь бохуш. Вай-м кхо-диъ де даьлча марха къобал хилла хьан аьлча хенахь, хӀай, цецдуьйр вай марха даьстина хӀун хан ю олуш, дӀадоьлхуш ма ду вай, хӀунда аьлча вайна и хӀуманаш ца хуу дела. И марханаш, везан Дела, тхан марханаш къобал де ахь бохуш, и мархий бутт чекхбаьлча оцу ялх баттахь, и мархий бутт тӀебале оцу ялх баттахь. ТӀаккха вайна юкъахь кхин цхьа лелаш, сан цхьа гӀехьа ца хаар хила мега иза, ца кхеташ хила мега. Мархий баттахь лийр вац теша со бохуш. Мархий баттахь сом ма ле. Мархий баттахь и марха кхаба а кхабе. И мархий бутт буьззина и Дела, субхьанаху ва таӀала, хьайн ницкъ барамехь реза ван гӀерте, тӀаккха мел дийнахь ле хьайна. Цкъа хьалха хьайн марха кхаба, цкъа хьайга хьалха Дала, субхьанаху, хьо мархий баттахь хьо марха ца кхабар вала волуш ву хьо. Я и мархий баттахь, везан Дела, со мархий баттахь ве ахь аьлла, вен вейтина, и мархий дисина долу мархашха, иза ца кхаьбча хӀума а доцуш, иза дехьа вала волуш ву хьо. Хьан дерг муьлха ду? Ткъа наха алар бохуш ду, цхьаммо цхьана хенахь аьллера бохуш дерг, эцунна тӀехь даха мегар дац. Вай, и мархий бутт, везан Дела, и марха кхаба суна хьуьнар ло ахь, везан Дела, и марха кхаба могушалла ло ахь суна бохуш. Иза мархий баттана дуьхьал дахана, оцу мархий баттахь Дала, субхьанаху ва таӀала, цуьнан уггаре дозалла хӀун ду аьлча, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доссош долу Къуръан, Делан калам, субхьанаху ва таӀала, Дала, субхьанаху ва таӀала, мархий баттахь доссийна. Дала аьлла, субхьанаху ва таӀала: «Инна анзалнаху фи лайлатил къадр». Оха, яъни Лайлатул Къадр буьйсанна доссийна Къуръан аьлла. Эцу меттехь, шолгӀаниг оцу мархий баттахь дика хӀун ду аьлча, Лайлатул Къадр буьйса ю оцу мархий баттахь. Лайлатул Къадр Дала, субхьанаху ва таӀала, «Лайлатул Къадр хайрун мин алф шахр» аьлла. Лайлатул Къадр цхьа буьйса 1000 баттал еза ю. Хьо иза мархий баттахь эцу тӀе кхачале хьо веллачу хенахь стенга воьдуш ву хьо? Эцунах хьалха ма воьду, эцунах дӀа ма волу хьо тӀаккха. Цундела хьо мархий баттахь ма ве ахь со, везан Дела. Везан Дела, хӀара мархий бутт кхаба хьуьнар ло ахь суна. Везан Дела, хӀара мархий бутт кхаба могушалла ло ахь суна. Нагахь санна хьо вала волуш валахь. Везан Дела, хьо ву-кх хьайна луъург деш, фаӀӀалун лима юрид, хьайна луъург деш Дела ву-кх, везан Дела. Нагахь санна хьо мархий баттахь, оцу Лайлатул Къадр буьйсанна тӀекхачале со валар хуьлуш делахь, везан Дела, и Лайлатул Къадр буьйсанах со ма ваккха, везан Дела, и ял ло ахь суна. Ахь аьлчхьана, и хьан Дела, субхьанаху ва таӀала, хьуна и лур йолуш ву. ХӀунда аьлча оцу Дела ма ю. Оцу Дела, субхьанаху ва таӀала, шена луъучунна яла оцу Дела ю, субхьанаху ва таӀала, шена ца луъучунна ца яла оцу Дела ю. Цундела вайниг оцу Деле дехар ду. Мархий баттахь Лайлатул Къадр буьйса ю, цхьа буьйса 1000 баттал еза ю аьлла, яъни Дала, субхьанаху ва таӀала, 1000 батт, 1000 бутт 90 сов ю, хӀокху Мухьаммад Эмер, Хож-Баудирам дагардина, точно эр ду шуна, маца шо ду иза. 90 сов, 100 шо герга хан ю. 100 шарахь цкъа эцу буьйсанна ла илаха иллаллах алахь, 1000 баттахь юкъах ца волуш ла илаха иллаллах баьхчунна йолла яьлла ю хьуна. Хьо цкъа тагана эцу Лайлатул Къадр буьйсанна цкъа хьо къажахь, 1000 батт нахана къежаш, нахана, яъни, там бан гӀерташ воллиг ву хьо. Ахь цкъа ламаз дахь, 1000 батт ламаз динчунна йолла яьлла ю хьуна. Ахь дина долу хӀума, ахь хӀун а дахь, оцу Дала, субхьанаху ва таӀала, шен дуьхьа ахь динарг 1000 баттахь сов доккхуш, хьуна Дала, субхьанаху ва таӀала, цуьнан ял лур йолуш ю. Цундела иза доккха хӀума ду. Цундела хӀара мархий бутт сиха тӀекхачарг сатуьйсуш, сиха дӀабаларна кхера а кхоьруш, тӀеэца безаш бу. ХӀара мархий бутт Дала, субхьанаху ва таӀала, вайна делла ду, совгӀат санна схьаэца дезаш ду. ХӀара мархий бутт вайна Дала бина болу, яъни таӀзар санна эца дезаш дац. Цундела хӀокху мархий баттахь ницкъ кхочуш, Къуръан сов даккхалуш, шена Къуръан деша ца хууш волчо Къуръан Ӏамо сиха лолуш, элпаш, 27 элп, 28 элп бен да дац шуна иза, 29 элп ду аьлларш бу, 28 ду аьлларш бу. Ӏала куллин, 30-га кхочуш дац шуна и элп. И элпаш нагахь санна, со-м къанвеллера, со чекхваьлла хӀинца, сайчу гӀуллакх дац, эш Ӏама дезаш олу, изий олу вай. Хьоьга Дала аьлла, хьо чекхваьлла. Хьо ма массо а берриге дӀа а боьхкина, вала там болуш ма ву хьан Дала субхьанаху ва тагӀала, изий дан йиш йолуш ду. Цундела ахь билгалйоккхуш яц хьайна хенаш. Цундела ахь дан дезаш дерг хӀун ду? ХӀо хӀинццалц хьайна ца хиъехь, хӀо мархий баттахь Делан шен дуьхьа, хӀо мархий беттан хьурматан, хӀо мархий беттан лераман Делан шен дуьхьа сайн Къуръан Ӏамо волалур ма ву ас, и элпаш Ӏамор ма ду ас аьлла. Нагахь хьо дӀаволалур, хӀора дийнахь цхьацца элп бен ахь ца Ӏамадахь, хьан нийят цӀена делахь, хьан Дала субхьанаху ва тагӀала ялсамани лур ю хьуна. ХӀунда аьлча пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀевеана цхьа стаг, къена воккха стаг веана. Цо аьлла пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша къанвелла, хӀай Делан элча. Шен бӀаьргаш сагар, яъни, жимаделла, шен лергаш дазделла, шен голаш язъелла, шена хаьа ша къанвеллий, Ӏилман тӀегӀерта гӀора доций хаьа делахь, и ахь деана долу дин хьоьгара Ӏаморхьама, и нийят долуш хьан веана ву со, хӀай Делан элча, аьлла цо пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамаре аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна ахь дуьйцуш дерг ахь ма дуьйцур делахь, яъни, и ахь ма духа, ма боху, и цӀена делахь, хьан Дала субхьанаху ва тагӀала хӀокху хьан вогӀучу хенахь ахь метте схьакхаччалц яьккхина йолу массо а гӀулчун цхьаьччеран къин гечдина хьуна. Хьо цхьаьллиг вара цхьана баӀалгана юхайолу чекхваьлла вац хьуна, Дала субхьанаху ва тагӀала оцу баӀалгаш хьуна гечдар Деле доьхуш бен. Ахь цхьаьллиг вара цхьа гӀулч яьккхина яц хьуна, Делан маликаш хьох къинхетам бар доьхуш бен, аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. 90 шаре а ваьлла волчу стаганна, цо догӀийра хьан вогӀучу хенахь, хӀо метте цхьацца гӀулч йоккхуш схьакхаьччу хенахь, 100 гӀулчал сов ваьлла, 1000 гӀулче и ваьллачу хенахь, массо а гӀулчан, массо а шагган шеран къинош хьо Дела гечдина ву хьуна аьллачу хенахь, мел дукха дисна цуьнан запасехь. Мел дукха, яъни, кхин йисна цуьнан. Цо дина хӀумма а дац. Цо нийса и лаар шена аьлла-кх цо. Цундела эцу тайпана, эцу лаар тӀехь дӀадаха дезаш ду шуна вай, шена элпаш ца хуучо элпаш Ӏамо дуьйла лолуш. ХӀунда аьлча уггар еза Ӏамал, пайхамар, саллаллаху, сужуд меттиг ю аьлла, сужуд дӀадаш Къуръан дешар еза Ӏамал яц шуна. Нагахь санна и Къуръан Ӏама а ца Ӏемаш, я хьуна и Ӏамо хьуна Ӏемар долуш дац, хьан дӀавалахь, Делла аьлла, хьо эцу моллас вухчовха вахь. И Къуръан схьа а эций, Дела, хьан къамел ду-кх хӀара. Везан Дела, хӀара ахь доссийна ду-кх. Везан Дела, хӀо Къуръан хьурмат дуьхьа, Везан Дела, хӀо Къуръане Ӏаш лаьцна долу аятий, суратий, яъни хьуруфий, хьаракатий, хьокъ хӀумар дуьхьа, Везан Дела, суна а гечдехьа, сан дайшна, наношна, йижаршна, важа доьзалшна, цӀийношна, Мухьаммад умматана гечдехьа ахь алахь, хьан Дела субхьанаху ва таӀала и Къуръан доьшуш болчу молланаш санна, ял лур йолуш ву шуна, цхьа а шеко яц шуна. И Дела вай Дела ву шуна. Оцу Дала, субхьанаху, вай кхоьллина ду шуна. Оцу Веза Сийлахь волчу Дала и мархий бутт кхаба, лера, цунна дуьхьал даха, Дала ийман лойла вайна, Дала собар лойла, Дала массо а могуш-маьрша а болуш, вай цомгуш болу нах Дала могуш-маьрша а болуш, вай, яъни, декъах дӀабойлуш, декъах цӀа а бохуш, Дала хӀара мархий бутт самукъане, ирсе, беркате кхочушбан гӀора лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله.